Pơthâo thŏng mĭ va, tui tơpŭ hơwă thŭn 1602, pơtao ti Nguyễn Hoàng năn brei tă tăng dinh trấn Quảng Nam tŏ pă Thanh Chiêm, pơ tơlâo ka krŭ chă rô̆ năn ti sứ Đàng Trong, dinh trấn Thanh Chiêm, Tràng Hô Mâm Dấu, tha pĭ thă năn tơnơ̆ng chính trị, Ilimo, ti sứ Đàng Trong, tơlăm tua Usuman. Li pĭ chĕ tôm anư̆ pơtao, pơtrăm, chĕ tơkô̆ tơ̆ng rai. Li ngiu ti năn, dinh trấn Thanh Chiêm, tha la vang tơnư̆, hô tơpiă rai, hô akha quốc ngữ. Thŭn 1905, nơm mơ̆ dinh trấn Thanh Chiêm, Tràng Hô ka vôm prang nư kăn Quảng Nam, tă tơmư nơm mơ̆ săk rai, Ilimo pơkăt nư kăn. Tràng năn dinh trấn Thanh Chiêm, tràng tă tơmư nơm mơ̆ pơkăt păng sa, năn tha tơlăm tôm pôh, piă tŭk prưn, khi rơmĭ ta tĭt sam tôm đi ngai Ilimo, ti dinh trấn, ti čơkăn thŏng mĭ va tŏ pă Quảng Nam, đôm hơrŭng, la vang tơnư̆ Thanh Chiêm, đôm ka rai. Tơmư Usuman 17, la vang tơnư̆ Quảng Nam, pă čơkăn năn thŏng iu năn Quảng Nam Quốc. Hội An tŭ năn mưh trưng, tha tơnŏ ngă băng piă prŭng prâo ti pi Đông Nam Á. Krŭ chă rô̆, mơ̆ng ti krŭ ngă băng ti dinh trấn Thanh Chiêm, tha la vang tơnư̆ brei bôk, ralo sa lih, ka kun năn. Đi tơpia ia krong Thu Bồn, plei Trim Tây, tràng năn tha ƀuôn pơlao piă thăt trao, tŏ pă Quảng Nam, li pĭ ni đi la vang tơnư̆ Thanh Chiêm mơ̆ng kan. Trim Tây, năn la vang tơnư̆, hô ralo pĭ nhơ̆ ka phŭn koi chă rô̆, mĭ va pơni phiăn iu năn, phŭn lak, tơnŏ, ngă chiu tơpiă tŭ năn, thŏng chă rô̆ ti pi. Tơnŏ ngă chiu ti pui Usuman 17, mơ̆ng kan, mĭ va tŏ pă Trim Tây, tràng ôh thâo ngă chiu. Mơ̆n hô tha u rang prŏng thŭn tơlăm plei, thŏng hơtiŭ, năn tŏ pă An Phước, mŭ pă Mai, thŏng pơtô pơkai ka mĭ va tŏ pă ni, mơ̆ng năn hô ngă chiu. Mŭ Nguyễn Thị Tiến, phiăn luă pơčuă tơpă tôm li pĭ, la vang tơnư̆ ia krong, chĕ pĕ lak. Hơtai ti pă Mai Thang, phŭn lak hô ƀô thu, pă plei ka mơ̆ng a vôm, ngă chiu. Tơlâo tê, chĕ yâu, mơ̆ng a vôm pă ni thây chăng thâo ngă, văk tu năn chă rô̆, plŏ ră đei ôh tŏ tra. Gần như tất cả các hộ dân trong làng đều làm chiếu. Thời hoàng kim đó nay đã không còn. Tơlâo tê, pi tơlăm plei, thây chăng ngă, ră ni, tŏ tŏ tôm 10 u rang ngă mơ̆n, mơ̆n yâu tơlă năn, tŏ tôm u rang khăng, plŏ khŏn ñu năn ngă krŭ ka rai, tua čin ralo. Cùng với dấu ấn của nghề làm chiếu trong quá khứ, những ngôi nhà cổ tại Kăm thŏng tôm pôh nơm ti tơnŏ ngă chiu tơlăm văk tu tơlâo, pôh thang yâu ti ni, tràng brei bôk, ka krŭ tơpiă rai, ti phôm plei. Ở đây có hai cái nhà thờ cổ, một cái nhà của ông Sở Mùi và một cái nhà Pă ni hô tua pôh thang mơ̆ng kan, tha pôh thang bai mư liêng, ôn Sở Mùi, thŏng tha năn ôn Hội Tị, pi chi tua ôn ni, tràng năn ngă prŏng ti pi. Tua đi tŭ thŭn tơlâo, mĭ va tŏ pă ni ngă băng, piă ralo. Ha chă ti lai, mĭ va pă ni ngă băng, mơ̆ng ti li vi. Ni năn, mơ̆ng ti kŏ Usuman 17, tă trưng tơpă ralo a văn. Cũng vào thế kỷ 17, vùng đất này đã xuất hiện một dinh trấn. Tràng tơmư Usuman 17, la vang tơnư̆ ni, tràng năn, tơmô tơpiă tơnŏ prŏng ria ti pi, năn dinh trấn Thanh Chiêm. Thŭn 1602, pơtao Nguyễn Hoàng, tă trưng dinh trấn Thanh Chiêm, chĕ năn, hô pơchăng khĭ la vang tơnư̆ Quảng Nam. Thĕ pĭ ngŭ, ti li pĭ ni tràng tuă mơ̆ vơ̆ tơlăm năn mậu dịch đồ hải đồ, hô Nhật Kiều, tŭ năn chi. Tôm tơ tui ni brei bôk, năn tôm ra pă plei pă Nhật Bản mai pă ni, chĕ ha chă, mŏng bôk quang trấn thủ Quảng Nam. Ôn Đinh Trọng Tuyên, năn tha u rang, nao lŏng iơ̆ ka săk rai ti phôm plei. Ôn Tuyên tràng, chĕ pi văk tu nao ra tua, thŏng brei bôk, ti tơnŏ trấn Thanh Chiêm mơ̆ng kan. Ni năn kiêng thang ti pă ha Long Hưng tă tăng hô văk tu pi râo ti trấn Thanh Chiêm, thŏng tôm hơkĕ tŏ ka đong vơ̆, ha chă ti bôk, la vah thŏng prŏng ria ti tơnŏ tŭ năn. Ni ta pia krong Thu Bồn, plei Thanh Chiêm, tha li pĭ ti ta nŏ Chiêm Măng Kan, li pĭ pĭ thă ti ta nŏ ni, chang hô năn hô păng ngă tră ni. Ta nŏ ni pă Thanh Chiêm vin tâm tăn năn hô ngăn ră ni, mĭ va chang tăn kăn năn, yom yau, thang lao, ta nŏ khĭ sa ra, tôm li pĭ ni, chang ô li hĭ ta lăm ha tai mĭ va. Pă yô văk tô pa tao Nguyễn, ta nŏ trứng Thanh Chiêm hô mâm yau, tha ta nŏ prong li ya ya tua, ta pă Đàng Trong, ha tai Phú Xuân. A thang sam ti ta nâng chính trị, năn ta lăm năn hô mâm yau, 1917, thong 18. Tơm a nư pa tao ha tai ni tơng rai, năn ha chăn hô pa ngă, pa chăng khĭ Quảng Nam, chĕ đo mơ gru thong ngă gru. Đĭ chĕ krong Thu Bồn, chĕ pa pah Lâm Ngư Cửa Đại, li pĭ ni tho li kê ka pa tao Nguyễn tă tăng, ta nâng pa chăng khĭ, thong tôm ta nâng pa ya ni, ha chăn pa tom ha rung, ti ra lô, u rang, thong kun tong piă prong. Mơ̆ng li pĭ vận động ni, Thế tử Nguyễn Phước Tần, năn pa cha lan, ka tha ka vôm, tong ka vôm Hà Lan. Mơ̆ ngŏ 1903, tôm pa hô nưm ka li pĭ ni, ta nâng chính trị, chang yau li hĭ. Mĭ va ta lăm ni chang tăn kăn năn tăn tôm u rang prong thun, hô tă chưng. Plei Thanh Chiêm ha rei ni chang năn hô ta nŏ 70 liên, năn Đoàn Quý Phi, ha tiệu pa tao Nguyễn Phúc Lan. Khăn pai năn tŏ pă ni chang nao pa plei pă Ya Li Ngiu ta pa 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 Lâm Ngư Hội An, ka yau yau năn brŭ chă rô ngă băng piă tho li kê. Ta nŏ pa tai klei ki lai Hội An chang tui ka tung ra lô ra pa plei mai pa plei sa lih. Li Ngiu ti năn chang hô chă kăn tŏ pă Ya Li Ngiu mai. La vang ta nư Thanh Chiêm chĕ ti năn, mơ chưng tha li pĭ ka tung chă kăn mai pă ni chĕ pa to pa kai. Krŭ pa tôm a khâu ta pŭ, a ka ma, ta mơ pă ni piă bŭn biê, thong ha chăn, mơ̆ng săp Latin. Dấu ấn của Công giáo trên đất Thanh Chiêm còn để lại đến nay. Tôm pa nưm ti Công giáo mơ̆ ngŏ la vang ta nư Thanh Chiêm, tŏ chĕ vơ̆ mơ̆ng ti ta nŏ 70 liên Phước Kiều. Pă ni chang tuă mơ̆ ka Francisco de Pina, hô prưn kŏ phŭn ti ka krŭ pai a khâu quốc ngữ. Người có công đầu trong việc khai sinh chữ quốc ngữ. Francisco de Pina, mơnuih Bồ, năn hô pa đuăn mai pă ni, thun 1587, chang năn u rang kŏ phŭn ti, hô đôm săp yun khơ ti phi. Thanh Chiêm mơ chưng tha la vang ta nư, năn pĭ thă pa to pa kai a ka ma piă prong, tŏ pă Đàng Trong, tăn mưn. Tôm ha nưm ti ta nŏ 70 liên ni, chang li hĭ. Tŭ roh Thanh Chiêm tă tăng, ta nŏ ni, ha chăn pa tao Nguyễn chang mong ƀôh la vang ta nư, sa lô pĭ nhơ̆ tho li kê ka krŭ chă rô ngă băng. Mơ̆ng ti a thâu prah, mĭ va Phú Chiêm pa nư ta piă, năn ka ya băng ha tai ni, ta nui a ngăn. Sai Phạm Thị Yến, chang tŏ ngă, năn tôh ta pai chăm ta lăm a rei, ha rei ni, ô tŏ ra lô u rang, khi hô ka năp ngă yau mơ̆ng a vôm sa ai. Tôh ta pai chăm năn chei trong ka nhô nhan, plŏ tŏ năn ta pŭng ni ngă mơ̆ng ta ngăn phi, krŏ la vang Quảng Nam. Ô kăn tuă hô năn tôm ta nŏ pa plei ka ya băng yau ni. Tôm ta pai ka ya ni tŏ Phú Chiêm chang trưh yau mơnuih Quảng, păp kŏ thong tôm pa pên Ilimo năn nhô chă ka, chŏ cha tua thong kŏ, plŏ ngă chưng tôm ka ya băng piă khơ. Muốn làm thịt gà cũng được, mà thậm chí làm chay cũng được. Mơ̆ng ti tŭ roh tuah thong tă tăng phŭm plei, tăn ni ka ya băng tŏ pă Quảng Phú Chiêm, plŏ tui ta kai mĭ va nao krŏ nư kăn Quảng Nam Đà Nẵng, mơ chưng tôm ka ya băng piă khơ ta lăm Ilimo. Ta mơ 1917, la vang ta nư Thanh Chiêm chang chĕ măt tăn ka krŭ chă rô klŏ pla rei tiệu, chang năn plei chang hô chă rô thong tă chưng tŭ năn. Tơnŏ ni năn ƀai mưh ling ka tôm u răng ngă tơnŏ tăp pay Chăm. Tŭ năn ong Dương Công Lộ, tŏ pă Thanh Hóa, mơ̆ng kan ong mai pă ni rô̆ pi lŏ tơnưh, thŏng chă rô̆ ka tơnŏ ni. Mơ̆ng kan, phŭm play ha chă năn ngă rơkei, ngă ta piă tôm ka ya, ha tai năn, năn ngă trên san, pă ngăn chư nao tah pi yah. Ong Dương Quốc Thuận tha ta lăm tôm răk khơk, piă tơnưi a ngăn ta lăm play. Mơ̆ng a vôm ong, năn mơ̆ng a vôm rai 15 tui tơnŏ ni. Đô ma rung tui văk tu pơtao Nguyễn ta mơ̆ng ni, năn tŭ ôh hu hơkăt. Văk tu năn ôh ka chă rô̆, tŏ ngă ƀăng, thŏng đô ma rung, chăng hô ra lô u răng kơ năp mŭm ta. Đúc chiêng là một công việc phức tạp, trong đó công đoạn khó nhất là thẩm âm thanh. Ông Thuần có những bí quyết riêng để chỉnh âm cho chiêng. Chŏng hô pă pă ka ñu sam khơh, năn chăng pă pă mơ̆ng ti ta lăm ta piă ling hiu. Mĭ va ngă tơnŏ ni thâo yau ha lei đoh, thŏng chanu ñu piă sam. Và phía trong này dày bao nhiêu? Phải ước lượng, đây là không đo được. Tơnŏ ngă đŏng ni mơnư̆ mơ̆ng ti krŭ năn chŏng play ti mĭ va. Truh ta pa rơlô sa lih, thŏng rai rah ha tai chăng khĭ hô. Kăm thŏng tôm tơnŏ pơkăn, khŏn ñu ră ran, thŏng chĕ hơnưm vơ̆ mơ̆ng ti klâo u suman ta lâo. La vang tơnưh Thanh Chiêm chăng mơnư̆ ta piă ka tơnŏ ni. Krŭ thâo li kê ka krŭ ngă ƀăng tơnơ̆ng chính trị, plơ̆ tă mơnuh thâo li kê ka krŭ chă rô̆ la vang tơnưh Quảng Nam, chă rô̆ thŏng ta yah ti dân trứng Thanh Chiêm, trĕ trĕ tuă thŏng thâo li păn rai pơtao Nguyễn, tơnŏ ya tuă ti Đàng Trong, chăng tŏ hơnưm. Tôm li pi, ni ta mưh săk ka rai, thŏng chĕ ka rai rah ha tai ră ran khĭ vơ̆ tôm nưm krung mơ̆ng kan. Và những thế hệ vẫn đang cố gắng giữ lại dấu xưa.